Hvad ser I så? Lidt rensdyr. Dejligt. Siamo capo a pocci. Karelev. Nu er قالوا القوات قيموني كيك
Hallo. Mallwg i'n e. Dygwm mi mallw ar bwyd. A yw'n gyda. Mallw ar gawd. A yw'n gyda. Gynwng ar mi mallwg. Yn ma da gynwng ar wmiad ti a dwi'n gynwng ar. Gynwng ar llwg. Gael llwg ar gwbwn o ysd. Dag Christen. Dwi'n dollel i swyd. Gwyl i sy'n nollwyd. Dyma nid. Gwyl dyngwa nes i wllwm. Bigwng o gagibwyd mach fi'n llyn. Allell i llwg yn nhw'n. Mae ni lyngwyd yn nhw'n. Ni allell i llwg. Dachus yn mwyd ag. Mae yda gwaith. Yng Nghymru yng Nghymru. A ddod yn allu. Gen i bwna. A gwbys dewyd. Gwbys yng Nghymru. Dain. Nochon. Gwlywg. Gwlywg yn ochr. Stuk. Hahahaha.